APCC Kongchun Bang Dr. Mongwe Rongpi BJP asong along cepa ogdun tanglo. Ningkan Popleng deda pita PMAY JHM so kikim a contractor tum tangka kichu deda jok patang pipedet. Kising komoy deda tumapan DDYC pen kirap ke pajirdam. Amar Jeevan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sonaki sopen ke jokilong jiaphan Amar Jeevan hinpen mesen adovai nangli tumaphan nangwan pilo. Laan chotakalisi pokso pokang kela keleng rikeng kiso ipu orloka chorot pendanglok an kicho thekthia kiso do anta kipa mi iun bangso Amar Jeevan adovai. Klarda kachini jiaphan Troxy 5A Hini Trok Ho 5A Troxy nerkebalong humri lote long ikpo. Kardom pinyada berta longpen nilisang pe marvedis rong pharpi nanar juikta bertang tonpen. Kidamtang aruni phai cricket homarni diphu manjaga chelenga towar mile plialong kedo BJP Karbiang long asai hemalong kangdanga mai kepa do ponahut APCC akongchun bang Dr. Mongwe Rongpi aphat BJP Assam Pradesh amai phu Bhavesh Kalita Dengpen BJP asongalong kedengpon. Kedamtang aru niphai cricket homarni analopor phai krehini malom diphu manjaka chelenga towar mile plialong kedo BJP Karbianglong asai hemalong kangdang amai ke pado ponahut APCC kongchunbang Dr. Mongwe Rongpi aphat BJP Assam Pradesh amai phu Bhavesh Kalita Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangatum ari dengpen si arona tangpen BJP asongalong dengpon. Bangso ahu Dr. Mongwe Rongpi pen pherangke atuma phanang kapachini dun atengke Bharat Prime Minister Narendra Modi ke Japon penajok Bharat angkang pialong kacheng thorasai do piglo lapen Karbianglong along sitame Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kija ke misen penajok penang an kacheng thorason thekpon longlo lason thak si Assam angkang pialong sitame Assam CM ke claim kedam ke misen thekpon long si nilita Anso se kacharap dunji aphan ning ke hang ajoksi BJP asong along chepa ogdun lopusi ningje. Council under the able leadership of Dr. Tuliram Ronghang CM Akeha Istame development goal lasan thotsi Assam Ahawar district in Kustame under the able leadership of young energetic dynamic Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Akeha Istame claim piklo kamhaita development claim piklo nasil hai theglong si nilibangke BJP ini join dun lo lapen laso development isi part manji bansi nili rat farman ke matha si nilibangke that join dun Bangso amai long Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Bhavesh Kalita amai phu BJP Assam Pradesh long ki timung Speaker Karbianglong Autonomous Council Dhon Singh Teron amai phu BJP EKADC VK Gupta Probhari Karbianglong Nandita Garlosa Saha Probhari Karbianglong Horen Singh Be MP Lapen Penangan Songja Po atung chitong dun si bangso amai mesen pen pichun ponlo. Ticket ki pipe ke lake state BJP president lapen core committee tun si labang ke decision ke ani ko labang ini li thana kuthai ave Seta nang liga chise ke dolo besar nang lipur nili la mo pengke cheta na san la nili to besi nang le to be jo si le 10 baje apni la pen to da bang ke nili tak join nang kok lo la si nili nili pen camera pet abang ku bang ki leader dum pen nili chingwai por long le lang la si chingwai pen si la so decision acha sar ne jonse nang li thori be kona na consensus to la lo la si la mo pengke cheta na san nili pen camera pet tumha nili first opinion and the opinion that's the me mo pachini thi kona News report Karbianglong live. Lakhaing Koira Trok Dwarbaguri constituency ke parlo longchap terona rongalong PMAY JHMSO contractor bang tangka chodada jok ningkan phopleng da phida ahemso kikim patang pipedat Lason si rong sangti longchap teron arongalong sarkar pen kirap kipipot PMAY JHMSO contractor bang thompusi longchap terona rong arada tumpen klar dakpen nang chethandut labangso ahemso kikimamen pen tangka kechopang limatum lake jari kiling sikari terang gram sevok John Intia tumpusi amen klanglo bangso PMAY JHMSO ningkan phopleng da pipusi tame non puta ketang heglong ledatlo
lapen pherangke tum kahumri damahut nang kachathandun atengki bangso PMAY jia hepso jongsi non kilik aprang jongsi nang patang pipon pe pulote MAC Richard Tokbi aphan kacherat kachitu dunji aphan matha pon pe pusi ningje pon lapen bangso hemso ningkan suri hinira inkoira hinia nimkan angke nimkan pho plengtang lo pusi hemso kilong pon vega tumpen nang chathandun lapen no ningkan pho ke chok anke nang patang pipon poma pusi kachong hong aningkan bos tami nang ke patang PG kali contractor aphat phone lelota nang dengha he pusi pherangke karjupona hut nang chathandun bang so hem ke tang ti ke peneng pen ang 2019 pen peneng ang 2021 22 an lo ju peneng an ke ningkan ho Ni dulu. de dulu la bang so hem ke tang ti la si apo sa ke ulai lap lo mati apo si la bang so hem bang ke na hok pen setami nang patang wek nang pu si ni tum chuming ri pon lo hemso kilong vega bang hubang phia tumpen klar dak nang pachini dun ateng pulote tangka sitame benga longpen ke ulai lapsi non ke nang patang pi movedet ason sido anparta edona hemari teron kwa bangke amethanga khiata chepadam ponsi kachapatang pon puta chithan pon anparta bangso hemari teron kwa hemalong contractor ke claim pon abang phulake gram sevok joninti ke kangadong rongsang ti arong pusi nang chethandun So hem ke ningkan pho an lo ketang la so he ala so hem ben kim rap lo kan Lang pe, kontraktor ko mail lo. contractor ke la kram suwau lo Kram si wak bi. Kram si la jonik ti jone ti ti. Te la bang so hem nyom si ketang ik lo tang te. la ga ni di mi thang kasibunai bang la floor in half kiliki la pen la war adha ke ni li si bunai de bon sitame ningkan phop leng de da por hut pusitame patang pi pon thek the de da jok mi thang a hemso kilong vek abang phu ari deng pensi chi ot pon si che patang pon pusi hemso kilong vek abang phu pen pherang ke thengno klar dak pen che than pon lasi bangso aputhak sarkar pen laso PMAY jia hemso ningkan phop leng de da por hut ketang pon ang thek ka ve de da puthak nona por koson si sarkar pen nang ing sa pi pon jima pusi pherang ke thengno nang che than dun binti aso hem tang te ge ningkan pline dolo sar aso athidar amen ge munjari killing da yo la so hem nang patang oi pu bom lo inge nang patang te delo inge hem ta do thai ve inge an chu du ar ve ko ve ki lok pota ting an ta hingu lab lo yo News Report, Karbi Anglong Live. Kajirong hangpi talent han society atum kacheto dun pen aningkan wang spark atum kachepatir pipon Mr. and Miss Assam kachepate surihini ra engkoira ke thom aningkana pharman ke dipha longsi kapado ponji aphan chisik chedang lopusi Kajirong hangpi talent han society maipu gotom teranga hinpen kedamtang aruni phai cricket homarni langkung habe town holalong pherangke amai long pen pangdak pon bangso aprangjong Kajirong hangpi talent han society atum kachepatir pipen kedamtang surihini ra crep honingkan pen surihini ra engkoira sianingkan an Miss Karbianglong kapaman pon pen asama long sitame chepate dunlong lo lapen nong me ke banlong ba maputhak ke haiduna tumaphan kachorolam thisitame Kajirong hangpi talent han society maipu Gautam terang pen paklang ponlo Kajirong hangpi talent han society a hin pen Miss Karbianglong surihini ra crep honingkan pen kachepate pangchengsi surihini ra ingkoira sianingkan anabangke nong ekilong dun Karbianglong owe kimi nimsopi atum sitame state angdeng an kelidunatum do olo lasonsi surihini ra ingkoira sipen surihini ra ingkoira hinianingkan abangke ke haidun pardun rona sonlo lasi Kajirong hangpi talent han society a hin pen alang litumaphan chorosi Karbiara ra tumaphan pachini thule thotlo non ke bangji surihini ra engkoira hinia pharman Miss Karbianglong kachepate abangke diputan hololongsi phaikuni surihini ra engkoira hinia chiklo paman ponpo lapen Miss Assam Mr. Assam sitame surihini ra engkoira ke thoma pharmana bangke Karbianglong arlo diphorong supialongsi nangpa doji aphan chingwai chingsae pado ponbomlo lasilake isi birta kemilo Karbianglong ara daphan Karbi nimsopi owe kimiatum nongme ke ban thegapot
kaje rong hang pi talen han society atuma hin pen kachuro pajer pon pen ke hai pon tang Miss Karbiang Long surihini ra ingkoi ra isi lapen Mr and Miss Assam surihini ra ingkoi ra hinialong Miss Glamour Looks anong e kachepalong Britney ingti katharpi Miss Karbiang Long surihini ra ingkoi ke hai lapen Miss Assam surihini ra ingkoi ra isialong ke hai Rupali Timungpi Miss Kids Karbiang Long surihini ra ingkoi ra isi ke hai lapen Mrs. Assam surihini ra ingkoi ra hinialong second runners up Clargir Teron P second Mr. Karbiang Long surihini ra ingkoi ra isialong ke hai Rohon Teron winner of Mrs. Karbiang Long surihini ra ingkoi ra isialong ke hai lapen Mrs. Assam surihini ra ingkoi ra hinialong second runners up anong ekilong sumi derang piatum nong e chepalong dunsi nong me ewan pilo alang litum pen nong e kewan long bom pen a joksi nilitum kajerong hang pitalen han society atum sistame an sose angsong angdeng ke pon bom ji aphan kabor e ji apharman ning nang parung loputa kajerong hang pitalen han society mai phu gotom te rang pen han thu nilitum press meet ke phala mai la hello nang litum phan mate Karbiang Long tum phan ke pachini kang tung la hello je kidam tang 2021 pen nilitum jitu kazirong hang pi memorial talent han society hin pen anikan rang ason le thot 2015 to 2021 an nilitum a program 1 pen 2021 an 1 lo la pen te alang litum high pen jitu a title high pen nilitum rata theng no pachini pakalong le rang lasi pini bang ke alang litum phan rata phan mohor paklang lo je alang litum hen lo 2021 kajerong hang pi talen han society pen patir pi ponsi Miss Karbiang Long kachepate padodet pen pajutkok lapukali Karbiang Long pen angtan an kapali dun awar size tami nilituma hin pen bor idun bomlon la solong jasemet pet ke damtang apor surihini rakre narke pen surihini rakre sirke paningkan nirmola teron pi chepaduga joine state level an chepali dunsi nona bangke state atum pen nilitum kachirap do bomlo la sonsi piningan ningkan pen ke state level kachepate long registration fee job lot pen si Miss Karbiang Long ke hayatum chepate dun long po sonsi national angdeng an kachepate dun long ji apharman tami Spark magazine director ke wangahut ke claim ke damji lapen awar saya apharman chingki chingwai dun poputa kajerong hang pi talent han society maipu gotom terang pen thantu. Good afternoon everyone. Nili men ke Sangpi sumta terang piplo nili difusi do bihek pen da difusi ke taking se ningarong peklo ni Mrs. Karbiang Long 2021 a winner ke long an ke ni Mrs. Assam long ta second winner sab ke long don na se ningarong peklo an so se jonitum han platform nang hipi Mr. Gotom Terang president Kajirong Hangpi Talent Han Society president. News report Karbiang Long Live. Keso dada bang pu Amarjit ingti lapen arun ingti atuma phan Disama Development Youth Committee hin pen akerap ke jerda Pinpur ponme lakha hini Disama Sarmen Hanserong amikar Harsing ingti asopo Amarjit ingti pinanga jakiding pen keso cholong lokajo Diphu Medical College and Hospital alongsi sechelang pon bomlo bonta keso ke media phan ke kompon ave pinlang lapen alang litum keso kachelang jia phan pura Kido ahem ahormu longle chaino longhong kido anta chepalar pon edlo non ke kido ana khiadat sitame ik pon edlo nona bangke dowa imu ke nam ji aphan anta akisung thektik sidolo lapenthu lapu sikari hanse rong amekar samson intia sopo arun intia phan sitame alang li methang inglong arit kache pandam hut hengpi arong kachipi dam hut kopai ke lang no jo alang li along Thengpi arong kebab pon pong ajok alang li kenga bangke jinglok pen non por nianta alang li thurun e damun e pinlo alang li tum kisu kachelang iji aphan anta ki boy dada jok kisung hektik along si chichak pon nanglo lason kangjin so thekdun long si Disama Development Youth Committee atum mai phudara sing ingti lapen chunbang sar imbe alang li tum japon linsi DDY siabi tungatum kiso dat atum along humri damsi ningki mepen kirap pajertika Puthot DDY sia hin pen la keso that doname karmate banghini abang phatuma phan keso kache lang ponji aphan Karbiang Long pen ningke menai lapen kisung hut kerap kapajir dun vera bangphu Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang aphan chuningri alang litum banghini atum ke boy dada jok
kiso chilang ia phan kisung thektik pen pajok dun vek thapu DDY sia hin pen chuningri padopon lapen thu lumbajong MEC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron MLA Bidya Singh Ingleng atuma phansitami nang cherap dun pen kisung thektik ahut nang pajok dun thaputa DDY sia hin pen chuningri padopon thu News Text Report Karbi Anglong Live Havlong Police Station angkang inut GST consultation Debashis Saha kedamtang Theriachik Longbong malompen kachipatu dam joya jok Raikom sai khia tumpen pinangan kiri ka kuruk asai deng ponde dapi kedamtang aruni phai krihini arni Kamrup Metro District arlo Sonapura long nep ingnang damlong cheklong Debashis Saha Dimahasau District Havlong along SD Associate po amen pen GST kachituji avar sai padopon lo kado kawai bang pharo susera datum abang ke GST aputhak kipa chunji aphan bangso saha longsi pathik ponlo bonta saha aphan kachiki contractors mendanglok beha ka chokle matum aning ka che thia teng pen kapachok pi ada jok saha puthak kedam tang jangmini phai phorni raikom sai khialong anpale damsi lamhoi pidamlo हम घाटे में गया दो लोग को पैसा देने लगा तो उसे मैनेज करने के गया मैनेज थोड़ा तो हो गया मैंने मिलाते हैं अभी इसका लिए ऑलरेडी मिलाते हैं घूमने घूमते थोड़ा काम कर रहा था वो काम से बिल से देगा मिला को हमको सोनापुर से हम काल में साइड में गया तो साइड से आने का सबसे पहले तो दिमाग हासाव का हम लोग का एसपी सर और पूरा असम पुलिस टीम को थैंक्स देता कि ऐसा हम लोग का दिमाग हासाव में आप लोग सब भी मालूम है ये जीएसटी के बारे में इतना हम लोग को सब इधर का सीधा साधा भोला भोला इंसान को पूरा लालची दिखाई के और अपना स्टाइल से वो मतलब पूरा देवासी साहब बोल के आप लोग आगे में भी एक दिन न्यूज़ में देखा है पूरा लूट के चला गया हम लोग हिसाब किया हम लोग का जितना कॉन्ट्रैक्टर एसोसिएशन का हिसाब से जितना उसका सब में हम लोग रिटर्न फाइल करता था 16 करोड़ एवफ होगा तो अभी थाना में भी केस फाइल किया था वो 16 करोड़ का हिसाब भी दिया तो था उसको पकड़ के लेके आया इसलिए हम लोग का एसपी साहब को बहुत बहुत थैंक्स देता है दोबारा से सब हम लोग कॉन्ट्रैक्टर तरफ से कोई अभी अंदर में है थाना में वो केस फाइल के लिए साइन भी कर रहा है Lamhoi ki pipon ateng pen saha aphan case number 21/22 under section 406 420 Indian Penal Code ateng pen chongthui chobai alamhoi padoponsi raikom sai khiatum kiri tarli basai deng ponlo Dimahasau raikom sai khiatum kiri kachepaduk pon ateng pen kedamtang aru ni phai krehiniar ni Kamrup Metro District arlo Sonapur along nep ingnam damlong lo Bangso puthak Dimahasau additional SP Indranil Barua pen kaningje pon atengke saha ke doadim mobile ke trace pon ateng pen Sonapura longsi nep ingnang pon longlo Bangso asaya long Guwahati Raikom sai khi ahin pen sitame akirab long lopusi additional SP ningje pon GST asai kapachunji aphanpura kachiki atumalong Kuti Great Frog Sosia Tangka ke saha panglim pon tanglo puta additional SP Barua pen ningje pon thu केस এটা দিলে থানা কেসটো ৰেজিষ্টাৰ হ'ল আৰু যোৱাকালি আমি তাক একিউজজনক এৰেষ্ট কৰিছোঁ দেৱাশিস সাহা এটা আমাৰ তদন্ত চলি আছে একচুৱেল ঘটনাটো কি এটা আমাৰ তদন্তৰ পিছত গম পোৱা যাব পুলিচে আনা নাছিল তেওঁলোকে ধৰিছিল কমপ্লেইনো দিয়া নাছিল তেওঁলোকে নিজৰ মানে ইস্যু নিজে সেটেল কৰিম বুলি কৈছে সো যেহেতু আমাক এফআইআৰ দিয়া নাই তেওঁলোকৰ আসল ঘটনাটো আমি গম নাপাওঁ আমি এইটো ইমান ইন্টারেস্ট দিয়া নাছিলো যেহেতু আমাৰ কমপ্লেইন অহা নাছিল এতিয়া যেতিয়া কমপ্লেইন আহিছে আমি আজ পাৰ ল একশ্যন লৈছোঁ এপ্ৰক্সিমেট এওঁলোকে কোৱা মতে 10 পৰা 16 কোটি টকা হ'ব পাৰে তাত বেছিভাগ এমাউণ্ট তেওঁলোকে কেছ দিছে আৰু কিছুমান এমাউণ্ট চেকত দিছে আমি এতিয়া তদন্ত কৰি আছোঁ তেওঁ সোনাপুৰত এৰেষ্ট কৰা গ'ল ইয়াত আমাৰ গুৱাহাটী পুলিচ সোনাপুৰৰ এচিপি আৰু দিছপুৰৰ এডিচিপি তেওঁলোকে আমাক বহুত সহায় কৰিছে Kedamtang aruni phai cricket homarni saha aphan Dimahasau judicial court along pondadlo Havlong pen Suraj Barman Karbi Anglong live Pinya da berta bangke lapon si kanton iglo domi thangme kardom